Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gurúfor izzotdar murubbi ókkol, decólla báfa sinta goródde murubbi ókkol, gom asó buli acá ummid gorómor. Allah ye de asé, moré yó gom raikké. Yián tó añárar Ayub báiye VDP tuli diyé de. Rohingya beci babu hoiyóre de asé Borma ókkole ar uggwá Bormaye meccibu, meccibu, meccibu gorédde. Rohingya nái hoó de yíanor mazé kenéggori beca beci kúci zahér óde mamela. ICC r kuthor faisalar agottú eén ekkán sorilor mazé notija accíl de. Bormaye ICC kuthor mazé mamela yián loiyóre ebbere lume aza udda no goríbo falla. Héddur gobdari goríbo buli acá ummid accíl. Héddur de asé tará gaa guñçai goríbo buli acá accíl. Yá zettót ICC r kuthor mazé zaiyóre tará házir óiyore de asé. Endilla Rohingya na buli hoiyóre ekeral gorédde yíanor mazé, honó halotor mazé de asé. Rohingya nái hoó de yíanor mazé, honó halotor mazé ziti no faribó de híyan de asé. Sorilor mazé, báfa sintar mazé lot fa zar. Ukkar ottá ikká hotá bad di félo, Rohingya nái buli hoiyóre de asé, yá ekeral gorédde yíanor mazé eén ekká thaim aibó de, eén uggwá halot aibó de, ettór hotá ken hoói felailam, Rohingya nái buli ken hoói felailam añára. Yían de asé, Rohingya nái buli hoói de yían de asé, tarár théng de asé, tarár gordonar mazé uiththé goi de. Báfa sintar mazé híkka lot fa zar. Rohingya nái hoó de yíanor mazé de asé, duniyai honódin mani no loibó, Rohingya nái de yían de asé, British amolot mazé udda de asé, Rohingya hoó de yían duniyar daftarot mazé goilla asé de. Noóile duniya hoó de yían de asé, guñça zúth ói zagói foribó. Ar zodi duniya, sára duniyai de asé zodi uzutor mazé aiyér de óile, hókkor mazé aiyér de óile, Rohingya hoó de yían de asé hámaka báci uçí aá foribó. Allaye de asé Bormar mukóttu Rohingya nái buli hoó de yían neelat de yían de asé. Rohingya ókkolor añárar notija zete óte de asé, bírot foredde Borma yían de asé, ónno far falla. Rohingya ókkolor de asé notija báci uçí aiyédde, yían de asé báfa sintar mazé lot fa za. Rohingya nái buli hoó de yá hoó de tuáñra soó, ítara hoddúr zulumkar, hoddúr zulum goijjé de no goré, Rohingya nái buli hoó de yíanor mazé de asé, tuáñra duniyar manúice ót faiba. Ítara Rohingya nái buli hoiyaré de asé, eéngorí tará nassé nabud goríyaré de asé, zeén nái buli hoór héen de asé, zulum goijjé de yían de asé. Tuáñra insaniyot ola manúic, duniyar lo kanun sinó de manúic, sára duniyar kuna kuna de asé, zetaráttu insaniyot asé, hítara de asé, ót faibo. Ítara zulum goijjé né no goré, Rohingya nái hoó de yíanottú tuáñra báfa sinta goillé lot faiba. Rohingya nái buli hoiyaré de asé, eéngorí zulum goijjé de yían de asé, tuáñra ót no fon né. Duniyar lo kanun zetará deki ubudi solodde manúic, sára duniyar mazé, kourt kasarir mazé de asé, adalotor mazé hár thaime thaime de asé, bisar asar goródde manúic. Rohingya nái buli hoó de yíanor mazé de asé guñça. Ítara zulum goijjé né no goré, Rohingya nái hoó de yíanor mazé de asé. Mozu de asé, beggúlun uçí aái zagói. Ítara Rohingyare zulum goijjé de yían. Insaniyot ola maincé de asé, hámaka nozoriyat mazé foila cúrut, híyanot mazé báfa sinta goron sa, ze taráttu insaniyot asé, duniyar kut kasarir mazé bisar asar gorédde maincóttu, híyanottú de asé ót fon sa, ehsas goron sa, Rohingyare hon torikale zalaiyé de yían. Eén uggúa orijinal bácinda Rohingya, Arkan decór bácinda de asé, asóli bácinda Arkan decór. Mokúttu no accíl de hé zobanar age, híyar age Rohingya accíl de héen ekkán cántir zobana. Mok ficóttu accíl de. Rohingya Mogor agottú lóti bácinda ítarar, Arkanor bácinda. Híyan de asé duniyaittú honódin házi no faribó. Hámaka eddin eddin, yían tarár théng tarár goddonar fore hámaka uçíbo. Endilla mottu zoron mazé beçe gáñrar duara iyare de asé, Bormaye Rohingya nái bili hoó de yíanot mazé de asé. Ze tará duniyar mazé lo kanun siné de maincé ót táibo. Ítara zalaiyé né náki no zala? Rohingya nái bili hoiyére nosso nabud goríyar de asé. Rohingya loi zalaiyé de yían de asé. Ítarar muk zobanottú báfa sinta goille lot faa zaibo. Hámaka eddin eddin yían baci uçíbo. Garanti yían baci uçí aái zaiboi. Mok Bormaye de asé, ót no fadde, Mok Borma de asé, Allaye, Allar rohmot hodin falda falda. Ín de asé, Allaye muk zobani de asé, niyolat de kiyólla, hítarar hosúri, hítarar matár fore uçíbo, héen uggúa thaim aibó, Rohingya nái bili hoó de yíanot mazé. Yíanottú añára Rohingya báiyain kúci zahér goron sa, yían ekkán dhoóñr ekkán hosúri yían. Rohingya nái bili hoó de yían de asé. Bangili hoó de yíanot mazé honódin, honó halotot mazé háçai no faribó yían de asé. Duniyattú de asé, baci uçí aái zaiboi Rohingya hoó de yían. Eddin eddin garanti uçí aái zaiboi goi. Ín ódode ítara zulum gorór kolom de asé, zulum gorór héçe hán mazé zaiyóre foribó goi. Yían de asé tarár théng tarár goddonat tulí diyé de, Rohingya nái bili hoiyére de asé andolon goijjé de Bormar mazé, Bormar Rengunor mazé. Yían honó halotot mazé de asé, luwa zade hotá no. Tarár hísoliyaré de asé, tará holot fori zaibó de, héen uggúa thaim aái zaibó goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.